Iba de camino a mi casa cuando me hice de un nuevo amigo. La verdad es que la moto que tenía estaba muy bonita. Había mucho tráfico, así que nos aprovechamos de eso y nos pasamos nuestras cuentas. Más adelante me percato que este camioncito quiere dar vuelta, así que empiezo a disminuir la velocidad. Pero el carro que tenía detrás de mí, nada desesperado, hizo esta maniobra y pues aún así tuvo que frenar. Ay, mi todo inteligente. Cuídense, bebés, manejen con cuidado. Bye.